bardak su ve bir tatlı kaşığı ile hıçkırığınızı kesin olarak geçirebilirsiniz. Bunu defalarca denedim hıçkırık olduğumda ve her seferinde geçti. Bunu daha önce başka bir yerde görmüştüm ama gördüğüm yeri hatırlamıyorum. YouTube'da da olmadığını gördüm. Herkes faydalansın istedim. Yapmanız gereken şey çok basit. Bir bardak içme suyu, yine söylediğim gibi bir tatlı kaşığı içine koyuyorsunuz. Şu şekilde. Şurayı, yani tatlı kaşığının ucunu tam alnınızın ortasına getireceksiniz içerken. İlk önce şöyle kafanızı eğin ve tam ortaya koyduğunuzu fark edin. Daha sonra içerken de, içmeden önce ben size söyleyeyim, 8-10 defada yavaş yavaş, sakin sakin benim içtiğim şekilde için. Evet. Bu şekilde içtiğinizde hemen hıçkırığınız geçeceğini fark edeceksiniz. Dediğim gibi sakin, yavaş, bir 8-10 tane yudumla içtiğinizde hıçkırığınıza kesin çözüm olacağını düşünüyorum. Çünkü ben de öyle oluyor. Hoşça kalın.